Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах ыалдьыттар, Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо, эһигини Саха Республикатын күнүнэн ис сүрэхтэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Добрый день, дорогие участники празднования Дня Республики Саха-Якутия в Намском Улусе. Мы с радостью приветствуем вас на родине выдающегося государственного и политического деятеля Якутии Ильи Егоровича Винокурова. Муус устар сүүрбэ сэттэ күнэ саха норуотун олоҕор чахчы быһаарыылаах уонна суолталаах күн буолар. 1922 сыллаахха муус устар 27 күнүгэр Саха автономнай Советскай Социалистическай Республика төрүттэммитэ. 70 сыл ааспытын кэннэ 1992 сыллаахха муус устар 27 күнүгэр Республикабыт саҥа конституцияламмыта. Онтон муус устар 27 күнэ Саха Республикатын күнүнэн биллэриллибитэ. Бүгүҥҥү үөрүүлээх Сахабыт Республикатын күнүгэр эһиэхэ анаан Илья Егорович Винокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ Стеша Охлопкова уонна Кристофер Сидоров хоһоон аныахтара. Сахам сирэ киэҥ кыраай, сонун, сонун көстүүлээх, соҕурууҥҥу сурунаал кыайан хаппат киэҥ иэннээх, үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр төрөл бурдуктаах, улаан биэни арҕаһынан охсор ноолур очолоох, көтөр чыычаах дьиктитэ, көтөн кэлэн сымыыттыыр, күндү түүлээх эҥинэ күнүстэри сыбыытыыр, сөтүөлүүргэ үчүгэй, сүтү күөллэр, өрүстэр, булчут дьоҥҥо дэлэгэй, бултаах сирдэр үгүстэр. Өлгөмнүүр ууардаах, Өлүөнэ үрдүгэр, былыргы дьыллардаах, быйаҥынаах биэрэгэр, Эҥсиэли хочотун эриэккэс сиригэр, күөх мыраан эҥэрдэ Нам сирэ чэлигийэр. Туругур, тупса тур, тапталлаах улууспут, үрдүккэ ыҥырар соһуйар сулуспут. Урааҥхай уутуйан олорбут түөлбэтэ Уруйдан, айхаллаан, Эҥсиэли, Нам сирэ. Бу манна Максиммыт күн сирин көрбүтэ, Буурҕаһыт мохсоҕол бу мантан көппүтэ. Бу сиргэ төрүүллэр сахаттан саарыннар, килбиэннээх талааннар, кэскиллээх ыччаттар. Куба кыыл хоҥкунур куолаһа иһиллэр, өбүгэ алгыһа уонна этиллэр, баарыҥ барыта дьоллоохтук олорун, барҕардыннам сирин байылы тоҥорун. Судаарыстыбаннас норуот саамай сайдыыта Саха сирэ автономнай республика буоларыгар улахан акылааты уурбуттара Саха сирин чулуу уолаттара, үөрэхтээхтэрэ. Өрөгөйдөөх үөрүү күнүгэр да, тыйыс санааны ылынар быһаарыныылаах түгэҥҥэ да норуот туһугар бэриниилээхтик, хотуулаахтык, кэскиллээхтик үлэлээбит, охсуспут, хорсун хоодуот дьоммут сырдык ааттара ааттана сылдьыаҕа. Олор ортолоругар биир дойдулаахпыт, норуоттан үүнэн тахсыбыт, ыарахан сылларга норуот туһугар олоҕун анаабыт, норуотун чиэһин, суобаһын, Туруулаһан көмүскээбит уһулуччулаах политическай уонна государственнай деятель Илья Егорович Винокуров аата мэлдьи биир бастакыннан ааттана сылдьыаҕа. Эҕэрдэ тыл этэр Саха Республикатын Ил Дарханын уонна Саха Республикатын правительствотын дьаһалтатын салайааччыта Георгий Николаевич Михайлов. Биһиги Сахабыт сирин Ил Дарханын аатыттан, дьаһалтатын аатыттан эһигитини Сахабыт сирин автономията төрүттэммит күнэ чугаһаабытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу биһиги билигин бары Республикабытын төрүттээбит чулуу Сахабыт сирин чулуу уолаттарыгар Тааттаҕа, Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ уонна бу Намҥа үгэс буолбут. өйдөбүнньүк тэрээһиннэр бара тураллар. Оттон намнар чугас буолаҥҥыт наар бастакынан хаалыыбыт уонна бу бүгүн кэлэммит бу улуус дьаһалтата үксүн Юрий Никитевич туруулаһан бу биһиги республикабытын төрүттээбит чулуу уолаттарбытын Максим Кирович Аммосов, Платон Алексеевич Ойуунскай, Аржакыап, Барахов ааттарын манна чести таарыйан бу Илья Егорович Винокуровка кэлэммит бэйэбит санааларбытын кини аата үйэтитэригэр элбэх бу тэрээһиннэр баралларыттан биһиги олус үөрэбит. То баҕарыам этэ бу санатыам этэ бу эдэр оҕолорго Илья Егорович Винокуров диэн саха норуотугар элбэҕи оҥорбут киһи. Кини биир өйдөөх тустаахтан сахалары хоргуйууттан быыһаабыт киһи буолар. Ону бу эһиги намнар маннык чулуу уоллааххытыттан киэн туттаҕыт. Биһиги ону эмиэ олус диэн бэркэ билэбит уонна өйүүбүт. Мин бэйэм куорат дьаһалтатыгар үлэлии сырыттахпытынан кыратык куоратка Илья Гаврилович Винокуровка памятник туталларыгар эмиэ кыратык үлэлэһэн турардаахпын. Ол памятникка үгэс буолбутун курдук сүүрбэ дискэ эмиэ сибэкки дьөрбөтө уутуллуо, ууруллуо. Оҕолор тахсаннар митиҥҥэ кыттыахтара. Онон кини аата бүппэккэ, үөрэттэн үөрэххэ эмиэ ааттан турар тустаах. Кэлэн иһэммин бу уопсайынан Нам Намҥа бу соторутааҥҥыта тутуллубут дыбарыаска культура дыбарыаһыгар И Винокурова диэн аадырыс турбутуттан бу Нам улууһун дьоно бары дьоно-сэргэтэ барыта тоҕуоруһа мустан сылдьар улахан культура уораҕайыгар кини аата турара хайдах эрэ долгутуулаах. Онон бу намнар эһиги бэйэҕит уолгутун умнубаккаҕыт эмиэ бу көлүөнэттэн көлүөнэҕэ Кини туһунан, кини үлэтин туһунан, кини бэйэтин харыстаабакка кытаанах быһаарыыларны ылан Сахабыт сирэ сайдарын туһугар, сахабыт норуота чөл буоларын туһугар турууласпыт быһаарыыларын өссө дириҥник үөрэтэн, өссө бу Сахабыт сиригэр бары туох улуустарыгар, дэриэбинэлэригэр тиксэригэр үлэҕитигэр барҕа махталбын тириэрдэбин. Түгэнинэн туһанан өссө бу эһигини бу биһиги дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин былырыын бу бэйэни халайыныы күүскэ үлэлииригэр уонна бу кинилэр кылааттарын өйдөөн туран бэйэни халайыныы үтүөлээх үлэһитэ диэн ааты олохтообута. Онтон бииринэн бастакынан ол ааты бу Нам улууһун главата Юрий Никитевич Слепцов ылла. Бу кини хамаандатын, бу Нам улууһун олохтоохторун барыта кыайыыта кинилэр бу Саха сиригэр, Модун Россия хайдыытыгар үлэлэрин, кылааттарын өйдөөн туран тиийэ түҥэрилинэ диэн этиэхпин баҕарабын. Баҕарыам этэ уонна бу эһиэхэ Сахабыт сирэ сайдарын туһугар оҕолор үчүгэйдик үөрэниҥ. Эмиэ кинилэр бу биһиги чулуу уолаттарбыт курдук Максим Кирович, Илья Егорович курдук дьаныһан тураҥҥыт билиини билэ сатаан, билиини иһэринэ сатаан уонна бу биһи Сахабыт сиригэр сайдарыгар бэйэҕит кылааккытын киллэриҥ диэммин ыҥырыам этэ. Доруобай буолуҥ, барыгытын кэлэн иһэр бырааһынньыгынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Тыл бэриллэр Саха Республикатын Ил Түмэн Судаарыстыбаннай мунньаҕын председателин солбуйааччытыгар Ил Түмэн судаарыстыба тутулугар уонна сокуону оҥорууга сис кэмитиэтин председателигэр Афанасий Семенович Владимировка. Ытык мааны Аппааны нэһилиэгин олохтоохторо, күндү коллегалар, табаарыстар, кэлэн иһэр республика күнүнэн Алексей Ильич Еремеев аатыттан биир дойдулааххыт Ил Түмэн депутаттарын ааттарыттан тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээр. Биһиги Сыл аайы Нам сиригэр кэлэммит бэйэбит бу Саха сирин чулуу дьонугар сүгүрүйэбит. Кинилэр дьылҕаларын биһиги бу үтүө санаабытыгар биһиги инники эйэлээхтик олорорбутугар бэйэлэрин дьылҕарын олук ууран тураллар. Хас биирдии саха дьоно сэргэтэ ону билэр. Ити билигин этилибитин курдук Саха сиригэр элбэх тэрээһиннэр бараллар. Хас биирдии школаҕа, хас биирдии улууска, нэһилиэккэ биһи аныыбыт, махтанабыт. 20 сыл устата Аппааны нэһилиэгэ үрдээн сайынна. Өйдүүргүт буолуо, 2004 сыллаахха школа хаҥас школа бастакы сваята эмиэ бу күннэргэ турбута, эмиэ республика күнүгэр. Ону Вячеслав Анатольевич Штыров баар этэ, правительство салалтата, депутаттар баар этилэр. Онно мин тус бэйэм кыттыгастаах буоламмын, хайдах эрэ бу 20 сыл устата Аппааны хайдах сайдарын, хайдах туох тутуу барарын, туох ситиһиилээҕин ону кэтээн көрөбүн, ону билигин бу бэйэбин доҕотторум манна Намҥа үлэлииллэр доҕотторбун кытары санаа тастастым. Ону эҕэрдэлиибин, сайда турдун, бигэ туруктаах буолун. Аппааны Нам улууһа Саха сирэ бигэтик олох сайда турдун. Тыл этэр Нам улууһа муниципальнай тэрилии баһылыгын эбээһинэһин толорооччу Анатолий Иванович Павлов. Үтүө күнүнэн Уасталаах Георгий Николаевич, Афанасий Семенович, Иван Дмитриевич Уасталаах Хатын Ырын нэһилиэгин олохтоохторо. Эйигин барыгытын Нам улууһун дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан бу Сахабыт Республикатын кэлэн иһэр күнүнэн ити истинник эҕэрдэлиибин. Билэрбит курдук Илья Егорович Винокуров бу ыарахан сылларга үлэлээн саха норуота билигин Саха Республиката үүнэ-сайда турар. Ини биһиги эдэр ыччаппыт билиэхтээх, үөрэтиэхтээх, чиэстиэхтээх, уонна ытыктыахтаахпыт. Биһиги эдэр ыччаппыт билигин элбэх үөрэххэ да буоллун, спорка да буоллун үрдүк ситиһиилэрдээхтэр. Онон биһиги улуу убайбыт курдук эмиэ республикабытын, улууспутун ааттатыахтара диэн бигэ эрэллээхпин. Махтал. Тыл этэр Намулуха муниципальнай тэриллии депутаттарын Сэбиэтин председателя Алексей Иванович Винокуров. Күндү биир дойдулаахтарым, ытык-мааны ыҥырылааҕы дьытта Георгий Николаевич, Афанасий Семенович, Хатыҥ Ары нэһилиэгин аҕа баһылыга Иван Дмитриевич, эһигини бука барыгытын Нам улууһун депутаттарын Сэбиэтин уонна тус бэйэм ааппыттан бу Үтүө үгүскэ кубулуйбут биһиги Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин күнүнэн, буолаары турар күнүнэн тус барыгытын, быге барыгытын бу күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин. Биһиэхэ Нам улууһун дьоно сэргэтэ бу сыллары, бу күннэри биһиги кэтэһэбит. Биһиэхэ бырабыыталыстыба Ил Түмэн өттүттэн улахан өйөбүлү ылабыт. Биһиэхэ бу курдук улуу убайдардаах буоламмыт Илья Егорович, Максим Кирович Аммосов курдук биһиги инникибитин түстээбит, биһиги Саха Республикабытыгар олучулаах государственный политическай деятель буоланнар кынат анньаммыт, биир дойдулаахтара буоламмыт биһиги киэн туттабыт. Биһиэхэ бу курдук Наммыт улууһугар онон эрэ дэгиттэммэккэбит, биһиги эдэр көлүөнэбитигэр улахан болҕомтону биэрэммит, биһиги нэһилиэктэрбит бука бары баһылыктара, биһи улууспут баһылыга Юрий Никитич Слепцов бу курдук биһиэхэ дьону хомоҕолоон, дьону кытта барыларын кытта үлэлэһэн, биһиэхэ Нам улууһу кэнники сылларга бу Саха Республикатыгар биир биллэр-көстөр улуус буолла. Биһиги бу суол ааспыт убайдарбытыгар Максим Кирович Аммосовка, Илья Егорович Винокуровка кинилэр холларыгар бигэ эрэллээх буоламмыт, кинилэр холобур оҥорбут холобур оҥорбут суолларынан бигэ эрэллээхтик батыһыахтаахпыт, батыһыахпыт даҕаны диэн эрэнэбит. Биһиэхэ ити кинилэр эппит тылларын, кинилэр олорбут олохторун биһиги үүнэр эдэр көлүөнэбитигэр кэпсии үөрэтэ сылдьабыт. Бука барыгытын республика күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин. Эҕэрдэ тыл этэр Хатыҥ-Арыы нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыга Иван Дмитриевич Ноговицын. Үтүө күнүнэн убастабыллаах Георгий Николаевич, Афанасий Семенович, Анатолий Иванович, Алексей Иванович уонна Хатыҥ-Арыы нэһилиэгин олохтоохторо, биир дойдулаахтарым, бука барыгытын республика күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Биһиги оттон үтүө үгэс буолбут биһиги традициябытын быспакка, бу традицияны Михаил Ефимович Николаев бастакы президеммит төрүттээбит традициятын бу республикада биир саамай үөрүүлээх күнүгэр Хатырык нэһилиэгэр Максим Кирович дойдутугар ааһан иһэн биһиги норуоппутун сэрии сылларын саҕана ыарыылартан уонна аччыктааһынтан өрүһүйбүт суон дурда хахха буолбут биир дойдулаахпыт Илья Егорович Винокуровы чиэстээн кэлэн тураргытынан махталбын биллэрэбин. Төһө даҕаны тымныы силлиэлээх күн буоллун, биһи бу нэһилиэк олохтоохторо, оҕолор, оскуола оҕолоро, общественность, оннуттан үрдүкү салалтабыт, улууспут салалтата кэлэн бу Илья Егорович Винокуровка тыл этэн уонна памятнигар сибэкки дөлбөтүн уурар традицияны быспакка сылдьыаххайын, өйдүү саныыр дьиэххайын диэн барыгытын ыҥырабын. Бырааһынньыгынан! Саха Республиката төрүттэммит күнүгэр уһулуччулаах государственнай уонна политическай деятель Илья Егорович Винокуров пааматынньыгар тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн уураллар. Саха Республикатын Ил Дарханын уонна Саха Республикатын правительствотын дьаһалтатын салайааччы Георгий Николаевич Михайлов, Саха Республикатын Ил Түмэн Судаарыстыбаннай мунньаҕын председателин солбуйааччы Ил Түмэн судаарыстыба тутулугар уонна сокуону оҥорууга сис кэмитиэтин председателэ Афанасий Семенович Владимиров, Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын эбээһинэһин толорооччу Анатолий Иванович Павлов, Нам улууһа муниципальнай тэриллии депутаттарын сэбиэтин председателэ Алексей Иванович Винокуров, Хатыҥары нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыга Иван Дмитриевич Ноговицын, Саха Республикатын народнай депутаттара, Саха Республикатын правительствотын чилиэттэрэ, Нам улууһун Хатыҥ Ары нэһилиэгин олохтоохторо, тэрилтэ салайааччылара, оскуола үөрэнээччилэрэ. Норуоттан үүнэн тахсыбыт ыарахан сылларга норуот туһугар олоҕун анаабыт, норуотун чиэһин туруулаһаны көмүскээбит государственнай уонна политическай деятель Илья Егорович Винокуров өлбөт-сүппэт өҥөлөрүн билинии, киниэхэ сүгүрүйүү уонна кини аатын үйэтитии барыбыт ытык иэспит. Сегодня жизнь и общественно-политическая деятельность Ильи Егоровича Винокурова является ярким примером для подрастающего поколения и молодежи республики. Намский улус гордится именами своих славных сыновей, которые внесли значимый вклад в развитие и становление нашей республики. Труд, знания и опыт наших земляков служили и служат во благо процветания родной Якутии. Это благородная традиция, дань уважения и признательности политическим деятелям, стоявшим у истоков становления государственности народа Саха, заложившим основы государственной политики нашей республики, давший мощный импульс к развитию всех сторон жизни родной республики. Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһини бары кыттыылаахтарын уопсай хаартыскаҕа түһүүгэ ыҥырабыт.